So hello bebsong, jotono no sari kaham, joto chini Tiprasa rubber tappers tei joto naitongnai viewers rokno. Tini ang norokni bagwi haino hai tubui phaijak latest rubber domestic price in Agartala as on date 23 tarik 6 mas 2025 ni sarikphang jorani tinini latest update ongkhorjak. Oborokno norok bai baksa price no kisa discussion khainani bagwi tubui phaijak video. So hwnkhe bayapsong norok kaham khe nugwi mankhwna ani screen o. Tini hwnkhe ang norokno phunuknai bahai khe rubber chara, rubber stump no bahai khe directly bagano kainani chara khayawi polybag o achuk rwjak chara dam dam khe paiya karwi direct stump no dam kwlaite bai painai. Bahai khe chwng chara kaham naiwi painai, tamo khaina nang kaina swkang eba bwswk thurwi kaina nang, oborokno chwng kisisa nainai laiano. Hwnkhe bayapsong norok judi no rubber stump bai bagan songsanani bagwi uansuk tongkha hwnkhe norok bagan, norok rubber stump kainani swkang mombati kutung kaisa gelo rwui nai, oro fully iko phulbaimani yagulo iko obo hai looks wngwi thangkha, pura kwchwng kwchwng wngwi thangkha, tamni himale yang o je saka twi obo yang twi bedek kwtal ongkharmaya twi je stem kwtal nokhormani oborokno chwng phai mai khibinai, tamni himale je baring khajak mokol twi se obo achainani, obono se chwng main rubber buphang hwnwi chwng obono se chwng rao. So hwnkhe bayapsong kwbang kuk thai rogono bagan kwtal je songsajak rogo ang nugo, praino nugo, kwbang kukno terrace tanyawino direct rubber buphang bagan simi hogwi directly kairi rwo. Obo hwnkhe norokni bagwi belaino bejal wngnai. Oro judino je rubber buphang torwi thangmani yagulo norok terrace tanani hwnkhe o je rubber ni yarwng rok joto tanwi khibijak bainai. Ang bagwi norokno ang request khai, norok rubber judino kainani bagan songsanani hwnkhe puilano terrace tandi, amoni yagulo norok hakor khurwi nabaidi, hakor khurmani yagulo no norok rubber plantation khaidi. So hwnkhe bayapsong norok judino rubber stump directly kainani hwnkhe bisi hakor thuknani nangya, ek muk rok hwnkhe no wngwi thango. Judino norok rubber polybag gwnang no kainani hwnkhe le bisi hakor kotor bo nangnai, kuthuk bo wngna nangnai. Hwnkhe stump kainani hwnkhe kisisa kwlai hakor bo bisi thukna nangthaya eba hakor bo bisi torna nangthaya. O sakani ha no kisisa aswk loose bo ta khaidi, normal je buphang chwng kaimani obo hai kheno kisisa tight khe kabudi hwnkhe. Tei aboni yagulo bo norok je rubber ni je budding khajak mokol je oboni lairiwi ha no ta rwdi, aboni tola o khe ha rima hwnkhe datino oroni je mokolni je rotom sanai obo datino rotom sanani chance tongo. So hwnkhe bayapsong norok nugwi mankhwna iko bagan gilama, bagan kotorma, obo chini bagan no, oro prai 30 kani hai tongo, 30 to 32 kani hai tongo totally. Hwnkhe obo rubber buphang joto mature wngjak prai 20 bosor, 18, 19, 20 bosor hai obo hai khe kajak. Hwnkhe prai obo tabuk swk jora twi chwng obo baino family cholwi tongo, obo baino income baino chwng kisa misa family cholwi tongo. Hwnkhe aboni sate sate chwng tei waisa kwtal plantation khainani bagwi chwngno nogo stump bo khlai bwla, hwnkhe o stump je bara tongmani no chwng kainani hinwi narwkha. Hwnkhe norok uansuk tongkhna oro tangwi aswk stump torkha hinwi, stump kotor hwnkhe bui bo chajak thaya. Hwnkhe je bui basai kwlangmani je rubber stump je kotor no hwnkhe bui nana muchungjakya, je basai kwlangmani je chikon no to delivery khai paikha hwnkhe je kotor je tongrwkmani obono no chwng kaikha nije no. So hwnkhe bayapsong norokno ang waire waino sanani kwlaio, norok judino rubber kainani muchung tongkha hwnkhe norok o maso July maso kaima hwnkhe belaino kaham wngnai, tangwi hwnkhe watwi jora bwla, hwnkhe watwi jorao hwnkhe rubber stump directly kainani hwnkhe belaino kaham season, mane season every thik wngjak, a season o, o somoio kainani nango. Judino polybag wngjak hwnkhe to tei kubun mas August eba September hai rogo phano kai mano, phiyaba judino o stump directly kainani hwnkhe norok o masono plan ma khainai. So hwnkhe bayapsong phaidi chwng tabuk direct price ni digi thalai siwano. Oro tongo duita category type of rubber sheet price, kaisa hwnkhe RSS 4 tei kaisa hwnkhe RSS 5. RSS 4 ni price hwnkha hwnkhe 192 rupees, 192 taka o sogwijak RSS 4 ni price, rubber sheet fully dry wngjak ta. Obo hai price kuchugo no twrwk twrwk kasawi tongmani mangpili no nukjak tongo. Thanai rogo kisa komwi tongmani hai phano tak swk jora twi hwnkha hwnkhe 1 taka, 2 taka obo hai kheno barwi tongo. Thanai 20 tarik 6 mas 2025, thanai 3 din age o bo 192 rupees no tongmani. phiyaba tini o bo 192 rupees no tongkho, kunu changes kwrwikho. Bepari rok norokno sawi mano komwi thangkha hinwi, phiyaba komiyakho, a price no price kho. Tei RSS 5 ni price hwnkha khe 189 rupees, 189 taka o sogwijak RSS 5 seed bo. Tongkha bebsong norokno ang obo tak price samani, obo hwnkha khe domestic market price no se sao, hwnkha khe Agartala ni price ta, hwnkha khe judi no local market norokni thaio hwnkha khe bwswk choli tong kisa comment khe sadi.